Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y 5 Sul wedi'r Trindod. Themau'n gwasanaeth y bore yma yw teithio'n ysgafn. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, myddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf.
goniant yn y gorych a fi ddiw, ac ar y beiar tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a folwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr o goniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwy'n ymaith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd forych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y gorych haf. Amen. Y colect ar gyfer y 5 Sul wedi'r Trindod. Gweddiwn, holl alluog a thragwyddol Dduw, sydd trwy'r ysbryd yn llywodreithi ac yn sancteiddio holl gorff yr Eglwys. Gwrando ein gweddi a ffrymwn dros dy holl bobl ffyddlon, iddynt allu dy wasanaethu mewn sancteiddrwydd a gwirionedd yn ei galwedigaeth a'i gweinidogaeth, gogoniant i thenw, roi ein harglwydd a'n hiachawdwr Iesu Grist, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o lyfr Ezekiel. Wedi mi weld syrthiais ar fy wyneb, a chlywais lais yn siarad ac yn dweud wrthyf, fab dyn, saf ar dy draed, ac fe siaradaf y thi. Ac fel yr oedd yn siarad y mi, daeth yr ysbryd arnaf am codi ar fy nhraed, a grandewais arno'n siarad y mi. Dywedodd wrthyf, fab dyn, yr wyf yn dy anfon at blant Israel, at y genedl o wrthryfelwyr sydd wedi gwrthryfela yn fy erbyn. Y mae'n twy a'i tadau wedi troseddu yn fy erbyn, hyd y dydd heddiw. At blant wyneb galed ac ystyfnig, yr wyf yn dy anfon, ac fydde wedi wrthynt, fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw, prin bynnag awrandawant a'i peidio, oherwydd talwyth gwrthryfelgar ydynt, fe fyddant yn gwybod fod proffwyd yn ei misg. Yma diwedd y darlleniad. Tyne fynyw dyle trigiannol, fel y trigweisionaeth y gaid at ddwylo'i meistriau bydol. Llygaeth awfor mwyn ar bob tro, a ddylyn dwylo'i meistres, disgwyl yw'n arnat ddyw'r unwedd am
Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Marc. Gogoniant I ti o arglwydd. Aeth oddi yno, a daeth I fro ei febyd, a'i ddisgyblion yn ei ganlyn. A phan ddaeth y saboth, dechreuodd ddysgu yn y synagog. Yr oedd llawer yn synnu wrth wrando, ac meddent, o ble cafodd hwn y pethau hyn? A beth yw'r ddoethineb a roed I hwn, a'r fath weithredoedd nerthol sy'n cael ei gwneud trwyddo ef? Ond nid hwn yw'r Saer, mab Mair, a brawd Iago a Joses a Judas a Seimon? Ac ond nid yw e chwiorydd yma gyda ni? Yr oedd ef yn peri tramgwydd iddynt. Meddai Iesu wrthynt, nid yw proffwyd heb anrhydedd ond yn ei fro ei hun, ac ymhlith ei geraint ac yn ei gartref. Ac ni allai wneud unrhyw wyrth yno, ond rhoi ei ddwylo ar ychydig gleifion a'i achau. Rhyfeddodd at ei hangrediniaeth. Yr oedd yn mynd o amgylch y pentrefi dan ddysgu, a galwodd y deuddeg ato, a dechrau ei hanfon allan bob yn ddau. Rhoddodd iddynt awdurdod dros ysbrydion aflan, a gorchmynnodd iddynt beidio a chymryd dim ar gyfer y daith, ond ffon yn unig, dim bara, dim cod, dim pres yn ei gwregys, sandalau am ei traed, ond heb wisgo ail grys. Ac meddai wrthynt, lle bynnag yr ewch I mewn I dŷ, arhoswch yno nes y byddwch yn ymadael ar ardal. Ac os bydd unrhyw le yn gwrthod eich derbyn, a phobl yn gwrthod gwrando arnoch, ewch allan oddi yno ac ysgydwch amaeth y llwch fydd dan eich traed, yn rhybydd iddynt. Felly eithant allan a phregethu ar ei bobl edifarhau, ac yr oeddent yn bwrw allan gythreiliaid lawer, ac yn eineinio llawer o gleifion ag olew, ac yn ei iachau. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant I ti o Grist. A gorchmynnodd Iesu iddynt beidio a chymryd dim ar gyfer y daith, ond ffon yn unig, dim bara, dim cod, dim pres yn ei gwregys, sandalau am ei traed, ond heb wisgo ail grys. Yr 8fed a'r 9fed adnod o'r 6fed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Dwi eriod wedi bod yn dda iawn yn bacio pan dwi'n mynd ar daith. Dim fy mod I, fel y mwyafrif ohonom, wedi gwneud llawer o deithio dros y flwyddyn a hanner ddiwethaf. Yn reddfol, dwi'n un sy'n pacio gormod. Mae'n well gen I fynd â gormod na dim digon, rhag ofn. Rhag ofn y daw rhyw anhawster i'm ffordd, rhag ofn y bydd y tywydd yn oerach neu'n dwymach na'r disgwyl. Dwi'n pacio gormod o ddillad, dwi'n gwybod nad wyf yn mynd i'w gwisgo. Gormod o lyfrau, dwi'n gwybod na fydd gennyf amser i'w darllen. A gormod o chargers ar gyfer fy ffôn symudol, rhag ofn dwi'n colli un neu ddau ohonynt tra'n teithio, dydw I eriod hyd yn hyn wedi colli un. Dwi'n stwffio popeth I mewn i'r siwtges nes ei fod ar fi'n bostio, a dyna fe, dwi'n barod I fynd. Mae'n rhyfedd, y mwyaf I gyd sydd gennyf ar y daith, y mwyaf I gyd dwi'n teimlo'n ddiogel, yn barod ar gyfer unrhyw beth annisgwyl. Eto, dwi'n cenfigeni wrth yr rheini, sy'n gallu teithio'n ysgafn, sy'n mynd â dim ond y pethau hynny sydd wir a'i hangen arnynt, a dim byd mwy. Mae gennyf ffrind, a phan dyn ni'n teithio gyda'n gilydd, mae e'n llwyddo I deithio rycsac ysgafn ar ei gefn yn ddidrafferth, tra fy mod i'n ymdrechu I dynnu'r portmanto trwm sydd y tu ôl I mi. Dwi'n rhyfeddu ei fod yn gallu teithio a chyn lleied, a mae fe'n rhyfeddu fy mod i'n mynnu teithio a chymaint. Ond wedyn, dwi'n hoffi bod yn annibynnol, a meddwl fy mod yn hunan gynhaliol, tra bod fy ffrind yn barod iawn I ofyn cymwynas o ddiwrth dieithriaid a derbyn ei caredigrwydd. Enghraifft, petawn ni ar goll mewn lle dieithr, baswn ni'n cerdded am oriau fel dafad golledig yn y gobeith o ddod o hyd i'r lle dwi'n chwilio amdano. Byddi fy ffrind ar y llaw arall,
cyn gynted ag y byddai'n sylweddoli ei fod ar goll yn gofyn am help yn syth, gan yr uned byw cyntaf y bydden ei weld, hyd yn oed os na fydden siarad yr un iaith. Dydw i ddim yn amed dim, mae fy ffrind sy'n ddoeth, yn ei barodrwydd i deithio'n ysgafn, ac yn ei barodrwydd i ofyn cymwynas o ddiwrth i eithrin. Dydw i'n amed dim, mae elfen o hunan falchder y swildod sydd wrth wraidd fy mharodrwydd i deithio'n o'r lwythog, am ham harodrwydd i ofyn i ddieithrin am gymorth. Felly, pan dwi'n darllen y darn hwn o Efengil Marc, dwi'n dechrau teimlo ychydig yn anifyr. Dwi'n dechrau meddwl, beth oedd yn mynd trwy feddyliau'r disgyblion pan anfonodd Iesu hwyar genhadaeth pob yn ddau i'r bentrefi o amgylch Nazareth. Beth oedd yn mynd trwy feddyliau'r disgyblion pan roddodd Iesu y gorchymyn iddynt, beidio a chymryd dim ar gyfer y daith ond ffon, par o sandalau a dim ond y dillad ar eu cefnau. Doedd ganddyn nhw ddim hawl i fynd â bwyd, bag, arian, esgidiau cadarn na dillad sbar. Mae hyn i gyd yn gallu teimlo chydig yn llym i ni, yn enwedig gan ystyried yr hyn a ddigwyddodd ynghynt yn yr Efengil heddiw. Cyn i Iesu anfon y 12 disgybl ar genhadaeth, aeth Iesu yn ôl i fro ei febyd. Nid oedd y croeso a dderbyniodd yn wresog iawn. Wrth i Iesu ddysgu yn y synagog ac i nifer synnu wrth wrando arno, dechreuodd rhai ofyn, o ble cafodd hwn ddoeth uneb? Wedi'r cyfan, yr oedd Iesu yn un ohonynt hwy, yr oeddent wedi gweld Iesu yn tyfu lan ac fel unrhyw gymuned agos y chlos, roeddent yn adnabod y teulu'n dda. Bod y bobl yn synnu at ddoethineb Iesu, eto roeddent yn methu a deg a derbyn yr hyn oedd ganddo i'w ddweud. Ond nid hwn yw'r sair, mab Mair, a brawd Iago, a Joses, a Judas, a Seimon. Gyda llaw, dyma'r unig le yn yr Efengylau y cawn gyfeiriad uniongyrchol at alwedigaeth Iesu fel sair. Mae'r gair Groeg yn gallu golygu sair coed, neu rhywun sy'n gweithio gyda meini, adeiladwr efallai. A doedd gan alwedigaeth sair ddim yr un parch ag alwedigaeth dwedwn fel rabi, neu ysgrifennydd, neu arweinydd synagog. Pan welodd y bobl Iesu, yr oeddent yn gweld Iesu'r crwtyn, yr oeddent yn gyfarwydd ag ef, nid Iesu'r dyn ar ôl ei fedydd a'i demtasiwn yn yr anialwch, yr Iesu a oedd wedi ymateb i alwad ei dad nefol, yr Iesu oedd ar ymdeimlad cryf o'i waith a'i genhadaeth o gyhoeddi, fod teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Roedd y disgyblion wedi gweld Iesu yn cael ei wrthod gan ei bobl ei hun, a chyment oedd y gwrthwynebiad y bobl iddo fe ddywedodd Iesu wrthynt, nid yw proffwyd heb anrhydef yn ei fro ei hun ac ymhlith ei geraint ac yn ei gartref. Ac fe rhyfeddodd Iesu at ei anghrediniaeth. Ac fe allwn ni weld Iesu yn cael ei wrthod yn Nazareth fel cysgod o'r hyn a ddaw, gyda Iesu yn cael ei wrthod yn Jerusalem a'i osod ar groesbren. Dwi'n siŵr i'r deuddeg a fi'n dystion i hyn oll, yn meddwl bod y syniad o gael ei hanfon allan i bregethu ac iachau cleifion, a hynny a chyn lleied o amser i baratoi, wedi ei llenwi a gofn. Os oedd Iesu ei hun wedi cael ei wrthod, roedd posibilrwydd y byddent wythau yn cael ei gwrthod yn yr un modd. Roedd Iesu ddim wedi cuddio oddi wrth ei ddisgyblion, yr her oedd yn ei hwynebu. Rhybyddiodd hwy y byddai rhai yn gwrthod ei derbyn, a byddai rhai yn gwrthod gwrando arnynt, ond yn lle poeni yn ormodol am hynny, yr oeddent i ysgwyd y llwch o'i traed a pharhau yn ei gwaith. Byddai rhai yn ei croesawu, a byddent yn barod ac yn eiddgar i wrando arnynt ac i gynnig lletygarwch iddynt. Roedd y disgyblion ddim i adael i siom a methiant, lesteirio ei hangerdd a'i brwdfrydedd. Yr oeddent yn hytrach i ganolbwyntio ar y deioni, yr oeddent yn ei gyflawni, a'r bobl hynny oedd yn barod i'w croesawu. Does dim syndod i Iesu ei hanfon allan bob yn ddau, gwell dau nag un, fel y bydde'r naill yn medru calonogi y llall yn wyneb y rhwystrau a oedd o'i blaenau.
A dyma wers i'r eglwys heddiw. Yn rhy fynych yr ydym yn treulio gormod o amser, yn pendroni dros y siom o weld niferoedd yn crebachu, neu'r eglwys yn edrych fel ei bod yn colli ei thir, a gweld hyn oll fel methiant ar ein rhan neu fethiant ar y sefydliad, neu chwilio am rywun neu rhywbeth i'w feio. Arwain at ddigalonded wna hynny, gan lyncu ein hegni a lladd ar weithgarwch. Efallai dylem ni'n hytrach ddilyn cyfarwyddyd Iesu yn wyneb siom, ac ysgwyd y dwst o'n traed a symud ymlaen. Dylem gael onogi ein gilydd, i edrych ar y deioni mae'r eglwys yn parhau ei wneud, a llawenhau yn y rhai sydd o hyd yn parhau i groesawu'r newyddion da, sy'n aros yn ffyddlon yn y ffydd gweithar yn awsterau ac sydd yn chwilio am ystyr i fywyd trwy ddilyn Iesu Grist heddiw. Cofiwn i Iesu gael ei gwrthod, cofiwn i'r disgyblion cael ei gwrthod troion gan y byd o achos teyrnas Dduw. Felly ni ddylwn synnu os cawn ninnau ein gwrthod o bryd i'w gilydd gan y byd. Wrth i ni ystyried hyn, welwn yr rheswm pam oedd Iesu mor bendant ynglŷn â beth oedd y disgyblion yn cael mynd gyda nhw wrth deithio, sef yr hyn oedd yn angenrheidiol iddynt, a dim byd mwy. Wrth deithio heb fwyd a heb arian, a roedd yn rhaid iddynt ddysgu dibynnu ar letigarwch a charedigrwydd dieithriad, ac yn bennaf oll ddysgu ddibynnu ar Dduw, sydd yn rhywbeth hynod o anodd i'w wneud. Wedi ei dinoethi o bopeth oedd yn ei cyniatau i fod yn annibynnol a hunan gynhaliol, nid oedd modd iddynt wneud dim arall, ond gofyn am gymorth eraill. Yma fe welwn ni her i'r eglwys gyfoes eto, i ofyn beth sydd wir angenrheidiol i ni fel eglwys heddiw mwyn cyflawni ein gwaith a'n cenhadaeth. Beth allwn ni ei osod o'r neilltu i'n galluogi fod yn fyw ystwyth ac i deithio'n ysgafnach. A dim yn ceisio cario gormod wrth i ni deithio ymlaen i'r dyfodol, a'n portmanto o draddodiadau ac arferion, sy'n rhoi cysur i ni ac yn gwneud i ni deimlo'n ddiogel ac efallai chydig yn hunanfodlon fel eglwys. Ydy'n gwaddol gristionogol yn ein cadw ni rhag teithio'n ysgafn ac yn ystwyth, ac yn ein hatal ni rhag gofyn cymwynas gan dieithriaid efallai a ddaw yn ffrindiau. Wrth gael ei hanfon ar gynhadaeth gan Iesu, fe ddysgodd y disgyblion nifer o wersi pwysig sy'n wersi ni heddiw. Yn gyntaf, i beidio ag ofni cael ein gwrthod, nid pawb sy'n mynd i dderbyn y newyddion da yng Nghrist Iesu. Yn ail, i beidio ag ofni teithio'n ysgafn a dibynnu'n fwy ar Dduw ac ar garedigrwydd eraill. Yn bennaf oll, fe ddysgodd y disgyblion bod ei bywydau a'i geiriau yn ddigonol i gyflawni gwaith yr Efengil. Roedd ganddynt ddim byd arall i'w gynnig. Ac felly ninnau hefyd, dysgwn mai trwy ein bywydau a'n geiriau, a'r daioni a wnawn, yr ydym yn argyhoeddi eraill bod cariad Crist yn parhau ar waith yn ein byd. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir,
ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio ar Dduw, trwy awdurdod yr hwn yn gelwyr i Gwasanaeth. Cadw'r eglwys yn gadarn, gan ymddiried yn unig yn y nerth a ddaw oddi wrth i ti. Bendithia rhai a ddywysir i fod yn weinidogion ac yn negesyddion i ti, fel y gallant brygethu'r efengil yn hyderus. Gweddiwn yn arbennig y bore yma dros bawb a ordeiniwyd yn ddiweddar i urddi ac on neu offeiriad. Cynnal y rhai sy'n cario beichiau trymion, wrth iddynt weithio i ysgyfnhau beichiau eraill. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Ble bynnag y pregethir da i'r di, bydded iddo gael ei wrando a dealltwriaeth a dderbyn trwy ffydd. Newid colonnau rhai sy'n ymfalchio yn ei nerth a'i hawdurdod ei hunain, a dysga hwy i fod yn ostyngedig. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dy roen i ddoethineb i ddirnad, y doniau a roddais di'n ffrindiau a'n cydweithwyr. Helpa ni ddysgu oddi wrth ein gilydd, ac i roi cefnogaeth pan fydd angen. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cynnal y rhai sy'n awyddus i helpu eraill, ond ar rhwystrir gan wrthwynebiad a difaterwch. Dyr o ras i rai sy'n dioddef, iddynt fod yn agored i dderbyn cymorth. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Ac yn olaf, diolchwn am yr ymadawedig, a gafodd gebolwg ar dy ryfeddod di yn y byd hwn, ac sydd yn ei weld yn ei gyflawnder yn awr. Dy roi ni ras i fyw yng Nghrist, yn y fath fodd fel y cawn ninnau weld ei ogoniant. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Trwy ein gweddiau yn enw Crist, bydded ni o resgyn drygioni. Amen.
Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd yn llawenydd bob amser ac ym mhob lle, i'w diolch i ti, Dad Sanctaidd, o llalluog a beth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda llir yngylion a holl gwmpaen i'r nef, gyhoeddwn o goniant denw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Sanctaif, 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 arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r lôn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd.
O wynfededig arglwydd mewn undod a holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol. Am na alla fy nawr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y galla fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. Caniataw arglwydd erfyniwn arnat, i gwrs y byd hwn gael ei drefnu mor heddychlon trwy dy reolaeth di, fel y gall eglwys dy wasanaethu'n llawen ym mhob tawelwch diwiol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Anwelwn rhywun siriol ar ei daith, a gwen arwyn e bwrdd gyflawn i gwaith, a gweld yr hai sy'n dail garnwr gydfyw, o ganwn y glod i'r pendigedd. Anwelwn un yn gwneud cymwyn a stachario, bai chi arall dan ei bla, a gweld bod cariad brawdol wrth y lliw, o canwn y glod i'r pendigedig. Anwelwn y glaf yn cael ymgeledd mwyn, a'r dwylo dan ceisio lleddfu cwyn, a gweld y gwryd yn dod i rifiau gwyw, o canwn y glod i'r pendigedig. Anwelwn y ffyf yn cynnal llawer un yn ei cynhadef, fa dros fabydyr, a gweld y gras sy'n dod yn ffrydlu byw, o canwn glod i'r pendigedd. Gweddiwn am bendith Duw. Bydded i'r arglwydd Iesu eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus, a rhoi chwi dangnefedd.
a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.